PNTL prende fogetes kaixa haat iha área Pala, munisípiu Likisá, ne'ebé alegadamente envolve mós elementu polísia na'in-haat. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi ekipa konjunta iha loron 1 fulan ne'e, mais ou menus tuku 2 madrugada, identifika sidadaun na'in-rua ho inisiál DAC no VAS, ne'ebé lori fogetes kaixa haat iha área Pala, munisípiu Likisá, atu bá fa'an iha Dili, no iha asaun krime ne'e alegadamente envolve mós elementu PNTL na'in-haat. Nune'e Komandu Jerál PNTL liuhusi Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál halo ona identifikasaun ba sidadaun na'in-rua no mós elementu PNTL na'in-haat. Ekipa konjuntu hamutuk halo operasaun prende fogetes lubuk ida, kaixa haat, fogetes lubuk ida, kaixa haat ho montante iha laran, ida lapan suit ne'e 288. Depois ida bolu Happy Flower, ida kaixa ualu, no sira seluk tan. Operasaun ne'e envolve hanesan ohin membrus lubuk ida husi nasionál, i halo intervensaun ba sasán kontrabandu, objetus ne'ebé mak ami hetan, i depois ami lori mai iha Departamentu Investigasaun Nasionál, hodi halo prosesu ba tribunál. Iha área Likisá, área ida ema bolu Pala. Husi ne'ebá deteta katak iha mós envolvimentu oknum polísia balu, ne'ebé investigasaun sei la'o hela, atu termina se sala ou la sala, investigasaun sei la'o hela. Departamentu Investigasaun Kriminál sei aprezenta relatóriu hotu-hotu kona-ba asaun ne'ebé mak ami halo ba Sua Exelénsia Komandante Jerál atu hatene. I depois, kazu ne'e rasik ami rejistu ohin lokraik, ami rejistu ona ba Ministériu Públiku. Depois, ami sei update nafatin, karik nia la la'o ruma ba prosesu membru sira ne'ebé mak ami halo investigasaun. Atu deskobre ninia faktus, verdade, oinsá, investigasaun sei la'o hela. Mak hanesan ohin ha'u temi, karik deteta loos duni envolvimentu membru sira-ne'e iha asaun sira ne'ebé kontra lei, Komandu sei foti medidas ba kriminál, Departamentu Investigasaun Kriminál sei aprezenta ba Ministériu Públiku, parte prosesu nian aprezenta ba iha Komandu. Daudaun ne'e kazu refere aprezenta ona ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. João Carlos, GMN.